Tyle mamy w sobie miłości i dobroci, ile damy radę tej miłości i dobroci ofiarować innemu. Dziękujemy, że w ten dzień chorego, który dzisiaj obchodzimy, 27, ksiądz biskup zechciał być z nami, zechciał odwiedzić naszych chorych. Byliśmy rano w szpitalu, a teraz będzie w intencji wszystkich chorych, wszystkich współpracowników odprawiać tą Najświętszą Eucharystię, składać tą ofiarę. I to jest dar wzajemny, jak chorzy mogą dotknąć naszej miłosiernej opieki, tak samo i dla nas to jest dar, że możemy służyć bliźniemu i przez to w pewien sposób przybliżyć się do Chrystusa, dotykać Jego szat, jak czytamy w dzisiejszej Ewangelii. Bardzo zapraszam księdza biskupa. Dziękuję. Do progu tej świętej liturgii stańmy w pokorze przed Bogiem. Chcę modlić się w tej Eucharystii za wszystkich chorych, odwiecznych, szpitala, przychodni i w intencji całego zespołu medycznego, personelu, także wszystkich pracowników tutaj szpitala. Prosić dla Was o wszystkie potrzebne łaski, a dla chorych przede wszystkim o zdrowie w tej Eucharystii. A w progu tej liturgii uznajmy, że jesteśmy grzeszni, abyśmy godnie złożyli tę najświętszą ofiarę. Panie Jezu, który wzywasz nas do prawdziwej pokuty, abyśmy stali się dziećmi Bożymi i otwartymi na miłosierdzie, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przyjdziesz sądzić nas z naszych grzechów, zmiłuj
I sprawowaliśmy dzięki wstawiennictwu niepokalanej rodzicielki Twojego Syna, której pamiątkę obchodzimy. Dźwignęli się z naszych grzechów do nowego życia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bez miaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności i nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. A potem Bóg rzekł: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj oddzieli ono jedne wody od drugich. Uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. A gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień drugi. A potem Bóg rzekł: niechaj zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. A gdy tak się stało, Bóg nazwał tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. Bóg, widząc, że były dobre, rzekł: niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocone rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona. I tak się stało. Ziemia wydała rośliny zielone, trawę dającą nasienie według swego gatunku i drzewa rodzące owoce, w których były nasiona według ich gatunków. A Bóg widział, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień trzeci. A potem Bóg rzekł: niechaj powstaną ciała niebieskie świecące w sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby były ciałami jaśniejącymi na sklepieniu nieba i aby świeciły nad ziemią. I tak się stało. Bóg uczynił dwa duże ciała jaśniejące, większe, aby rządziło dniem, i mniejsze, aby rządziło nocą oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu nieba, aby świeciły nad ziemią, aby rządziły dniem i nocą i oddzielały światłość od ciemności. A widział Bóg, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień czwarty. Oto Słowo Boże. Radością Pana, dzieła, które stworzył. Radością Pana, dzieła, które stworzył. Błogosław duszo moja Pana, Boże mój Panie, Tyś jest bardzo wielki. Odział
Skoro wysiedli z łodzi, zaraz go rozpoznali. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych tam, gdzie, jak słyszeli, przebywał. I gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili go, żeby ci choć prędzej u jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Oto słowo Pańskie. Miłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, 11 lutego, 27 lat jest dniem, kiedy za sprawą świętego Jana Pawła II Wielkiego w szczególny sposób myślimy o ludziach chorych. Jakimś namysłem duchowym, prorockim święty Jan Paweł II postanowił złączyć świat ludzi chorych z tym liturgicznym wspomnieniem objawień Najświętszej Maryi Panny w Lourdes, które stały się udziałem świętej Bernadety w 1858 roku, gdzie z jednej strony były to objawienia, które potwierdzały też to rozeznanie Kościoła, które zostało wyrażone 4 lata wcześniej przez błogosławionego papieża Piusa IX, który ogłosił dogmat o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny i gdzie Maryja, mówiąc o swoim imieniu, na pytanie Bernadety o to, jak się nazywa, w czasie objawień powiedziała jej, że ja jestem niepokalane poczęcie. Ale równocześnie też i z miejscem objawień wiązało się to wezwanie, prośba Matki Bożej, aby w tym miejscu zbudowano świątynię i aby Bernadeta i ludzie, którzy tam przybywają, zaczęli czerpać ze źródła, które tam zostało odkryte właśnie na polecenie Matki Bożej przez Bernadetę. Od tamtego więc czasu, od tych objawień, Lourdes stała się też tym miejscem, do którego pielgrzymują ludzie z całego świata, bo rzeczywiście ta uzdrawiająca moc Boga w tym miejscu w jakiś szczególny sposób zaczęła się objawiać. Wielu chorych, cierpiących odnalazło tam zdrowie, a równocześnie także i to wewnętrzne spotkanie z Bogiem stawało się udziałem tych, którzy tam przybywali. Dlatego też w szczególny sposób jakaś intuicja duchowa kazała świętemu Janowi Pawłowi II, aby właśnie w tym dniu, kiedy myślami też wędrujemy i do Matki Bożej, i do tego niezwykłego miejsca, do Lourdes, gdzie po dziś dzień pielgrzymują ludzie z całego świata, aby szukać tam jakiejś szczególnej opieki Matki Bożej, miłości też samego Boga i Jego uzdrawiającej mocy, żeby właśnie w tym dniu w szczególny sposób myśleć o ludziach chorych i cierpiących. Dzisiaj to Słowo Boże, które normalnie nam wypada w tym rytmie kalendarza liturgicznego, bo mamy też 5. tydzień okresu zwykłego, poniedziałek, jak w jakiś szczególny sposób też pasuje do tego wszystkiego, co dzisiaj przeżywamy, co rozmyślamy. Bo widzimy tutaj relację świętego Marka, który opisuje, jak ludzie podążają
Jezusem, jak było właśnie to przekonanie, że od Jezusa można zaczerpnąć tej uzdrawiającej mocy Boga. Dlatego, jak pisze ewangelista, zaczęli znosić na noszach chorych, tam gdzie, jak słyszeli, przebywa i gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili go, żeby choć frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć. I podsumowuje to święty Marek bardzo prostym zdaniem: a wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Słowo Boże dzisiaj więc przygotowane przez Kościół w tym normalnym rytmie kalendarza liturgicznego pokazuje, że Jezusowi zależy na każdym człowieku, że On też przychodzi po to, aby przede wszystkim przez łaskę wiary w Niego dokonało się to największe uzdrowienie ludzkiego serca dotkniętego przez grzech, aby człowiek mógł wrócić do tej pierwotnej harmonii, przyjaźni z Bogiem, którą tak pięknie opisuje Słowo Boże w tym pierwszym czytaniu, które mówi o dziele stworzenia Boga przez Boga całego świata, który rzeczywiście był jakimś obrazem, emanacją miłości Boga i dopiero później przez grzech nieposłuszeństwa Bogu, grzech, śmierć i cierpienie stały się udziałem człowieka. Jezus więc przychodzi, aby przywracać ludzkie serca do tej pierwotnej harmonii, przyjaźni z Bogiem, aby uzdrawiać je z tego wszystkiego, co jest konsekwencją grzechu. To jest ta najważniejsza misja Jezusa. Równocześnie jednak Jezus, aby pokazać, że jest Synem Bożym, jednokrotnie w manifestacyjny sposób dokonywał uzdrowień, dokonywał nawet wskrzeszeń ludzi, którzy zakończyli już ziemską drogę, ale to wszystko po to, aby doprowadzać ludzi do odkrycia, że On jest Synem Bożym. I od samego początku, jak widzimy, jak to opisuje święty Marek, w ludziach było to przekonanie, że trzeba do Niego iść, żeby choć właśnie frędzli Jego płaszcza się dotknąć, żeby ta uzdrawiająca moc Jezusa wyprowadziła ich z cierpienia. Może często nie rozumieli tego, że Jezus jest zapowiedzianym Mesjaszem, Synem Bożym. Szukali tego, co jest tym normalnym pragnieniem człowieka dotkniętego chorobą, cierpieniem fizycznym. Szukali zdrowia i ufali, że w Jezusie ta łaska uzdrowienia stanie się ich udziałem. Jest to więc jakieś nasze wielkie pragnienie, abyśmy, przybliżając się do Jezusa, zawsze widzieli to w tej proporcji, w tej najważniejszej, gdzie chodzi o nasze życie w wieczności, o nasze życie, które nie będzie już miało końca, które zakończy się tu w jakimś momencie na ziemi, bo każdy z nas prędzej czy później zakończy tutaj ziemską drogę. W końcu przyjdzie czy podeszły wiek, czy ta ostatnia choroba, ostatnie cierpienie, które zakończy tą ziemską drogę. Ale najważniejsze jest jakby to, w jaki sposób ma wyglądać nasza wieczność. Dlatego trzeba przychodzić, przybliżać się do Jezusa, szukać zdrowia duszy, szukać zdrowia wewnętrznego życia wolnego od grzechu, aby nas przemienił, dotknął swoją uzdrawiającą mocą. A drugi wymiar to jest też ten wymiar naszej ziemskiej egzystencji. W naturalny sposób przychodzimy do Jezusa, aby w tej drodze, w której tu jesteśmy, doświadczać Jego uzdrowienia, Jego mocy. Jeżeli popatrzymy na samą jakąś szczególną logikę działania Chrystusa w sakramentach, to nawet w Eucharystii dzisiaj przed Komunią Świętą wypowiemy wszyscy takie słowa: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. To jest jakby podkreślenie tego właśnie, że najważniejsze jest
taka inna modlitwa tu w Eucharystii wypowiadana, którą ja jako kapłan, jako biskup wypowiadam zawsze sekretnie przed samym momentem Komunii Świętej, ale dzisiaj wypowiem ją głośno, abyśmy ją wszyscy usłyszeli. I to są takie słowa: Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała i krwi Twojej nie ściągnie na mnie wyroku potępienia, lecz dzięki Twemu miłosierdziu niech skutecznie leczy moją duszę i ciało. Każdy kapłan, który przewodniczy Eucharystii, odmawia tę modlitwę bezpośrednio przed tym momentem, kiedy ukazuje ciało Pańskie, kiedy przygotowuje wspólnotę do tego, że za chwilę zjednoczy się z Jezusem w Komunii Świętej. W naturalny więc sposób, myśląc o chorych, ufamy, że ta modlitwa, Eucharystia, spotkanie z Chrystusem w Najświętszym Sakramencie, to jest ten moment też dotknięcia się tak właśnie Jezusa, może jeszcze bardziej niż ludzie tego doświadczyli, kiedy Jezus prowadził tę ziemską działalność, żeby się choć kręckiego płaszcza dotknęli, bo w Komunii Świętej On przecież przychodzi do naszych serc, jako najlepszy lekarz ludzkich ciał, ludzkich dusz, a dzisiaj też w tej Eucharystii za chwilę ci, którzy będą chcieli, będą mogli spotkać też Chrystusa w jeszcze kolejnym sakramencie namaszczenia chorych, gdzie też modlimy się właśnie dla chorych o zdrowie, o łaskę uzdrowienia. Tu zawsze jest jakaś logika Bożego planu. Bóg daje zawsze to, co człowiekowi jest najlepsze, to, co jest najbardziej potrzebne, ale my, jako dzieci Boże, zawsze przychodzimy prosić o to, co uważamy, że jest nam potrzebne, dlatego tak często o zdrowie Chrystusa prosimy. I więc to w nas przekonanie o tym, że u Jezusa możemy szukać też siły uzdrowienia. Jako ludzie też wiele czynimy oczywiście przez coraz większy rozwój medycyny, opieki medycznej, aby człowiekowi pomagać w cierpieniu, ale ten wymiar duchowy, on jest też bardzo istotny, że u Jezusa możemy szukać naszego uzdrowienia, Bożej łaski. I myślę jeszcze, kolejna taka ważna myśl i sprawa to hasło tegorocznego Światowego Dnia Chorych zaproponowane przez papieża Franciszka, zaczerpnięte ze słów Pana Jezusa, który powiedział do uczniów, którzy szli głosić dobrą nowinę: darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Każdy z nas w różnych momentach doświadcza też miłości Boga, która przychodzi też przez dobro, serdeczność drugiego człowieka, przez Jego pomoc i że dlatego też jesteśmy wezwani do tego, aby uczyć się tej służby Chrystusowi, który przychodzi do nas w drugim człowieku, w najbardziej cierpiącym, potrzebującym, aby w ten sposób też zasługiwać na naszą wieczność, bo przecież Jezus mówi: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich, mniejście uczynili. I więc dzisiaj dla nas wszystkich to spotkanie z Chrystusem tu w Eucharystii, w sakramencie namaszczenia chorych, a w końcowej części liturgii, także w tym błogosławieństwie, które nazywamy błogosławieństwem ludzkim, gdzie każdy, kto będzie tego pragnął, będzie mógł przyjąć osobiste błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem, będzie tym spotkaniem z miłością Boga, z Jego zbawczą mocą i z tym wszystkim, co On przynosi, co jest nam najbardziej potrzebne w tym momencie naszego życia, naszej duchowej drogi. Każdy z nas z czymś przyszedł, z jakimś swoją prośbą, z jakimś bagażem swoich spraw. Chcemy więc mieć tą głęboką świadomość: Pan jest pomiędzy nami. Trzeba tylko jednego: z wiarą przybliżyć się do Niego
że w nim jest zdrowie mojej duszy, mojego ciała, że tylko On jest w stanie odpowiedzieć najpełniej na to, co jest pragnieniem mojego serca. A to wszystko po to, abyśmy wychodząc z tej kaplicy później w tę naszą codzienność zanieśli Chrystusa. Darmo otrzymawszy Jego łaskę, podzielili się nią z innymi. Chory z chorymi, a ten, kto jest w służbie medycznej, lekarzem, pielęgniarzem, pracuje wśród chorych w różny sposób, tutaj się nimi opiekując, w tej służbie, która jest pochyleniem się nad Chrystusem cierpiącym w drugim człowieku. To jest szczególna też misja i niech Bóg da wam wszystkim siłę, abyście czynili to z ogromną miłością, bo to jest służba Bogu cierpiącemu w drugim człowieku. Przez chwilę w ciszy przygotujmy nasze serca na spotkanie z Jego uzdrawiającą mocą, też w sakramencie namaszczenia chorych, a potem w Eucharystii, w Komunii Świętej, w tym ludzkim błogosławieniu. Że sakrament namaszczenia chorych przeznaczony jest dla osób chorych i starszych wiekiem. Dzisiaj jest medycyna tak rozwinięta, że wszystko potrafi nam wynaleźć, każdą chorobę. I dobry lekarz też powie, że właściwie nie ma całkiem zdrowego człowieka, ale to może być trochę takie nadużycie, że idę intuicyjnie chory do namaszczenia. Chodzi o to, że jest konkretna, ważna choroba zdiagnozowana, albo ktoś jest osobą starszą wiekiem. Dla nich jest przeznaczony ten sakrament. Można do niego przystąpić, będąc w stanie łaski uświęcającej. Wiąże się to z przyjęciem w sposób godny Komunii Świętej później. Uwielbiamy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna, zanosiły do Niego pokorne błagania. Proszę za święty Kościół Boży, aby wzrastał w pokoju i jedności, dając świadectwo nadziei pokładanej w Chrystusie. Ciebie prosimy, módlmy się za papieża Franciszka, aby jego pasterska posługa przyniosła obfite owoce w sercach wiernych. Ciebie prosimy, módlmy się za chorych i znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej, aby w każdym położeniu potrafili zawierzyć się Bożej miłości. Ciebie prosimy, módlmy się za pracowników służby zdrowia, aby wszelkie działania podejmowali zawsze w duchu modlitwy i wiary. Ciebie prosimy, módlmy się również za wszystkich, którzy zakończyli ziemską pielgrzymkę, aby wraz z Chrystusem zmartwychwstali i przez wszystkie wieki uczestniczyli w niebieskiej liturgii. Ciebie prosimy, módlmy się za nas samych, abyśmy swoje dążenia i cele zawsze podporządkowywali woli Świętego Ojca. Ciebie prosimy, Prosimy Cię, Panie, abyś dał życie i zdrowie tym, na których w tej chwili włożymy ręce w znak modlitwy wstawienniczej, a później udzielimy namaszczenia chorych. Błogosławiony jesteś Boże Ojcze Wszechmogący, za to, że dla nas ludzi i dla naszego zbawienia posłałeś na świat swojego Syna. Błogosławiony jesteś Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony jesteś Boże, Synu jednorodzony, za to, że stałeś się człowiekiem, aby leczyć nasze choroby. Błogosławiony jesteś Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony jesteś Boże, Duchu Święty, Pocieszycielu, za to, że nasze słabe ciała umacniasz nieustannie swoją mocą. Błogosławiony jesteś Boże, teraz i na wieki. Boże, niech Twoi słudzy i służebnicy, którzy za chwilę z wiarą przyjmą namaszczenie świętym olejem, otrzymają ulgę w cierpieniach i umocnienie w słabościach przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Rozpoczynamy teraz obrzęd namaszczenia.
miłosierdziu wspomożecie łaską Ducha Świętego. Amen. Który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie udźwignie. Amen. Módlmy się. Panie nasz Odkupicielu, prosimy Cię, pokrzep łaską Ducha Świętego chorych, za którymi modliliśmy się i których namaściliśmy świętym ogniem. Ulecz ich słabości, odpuść im grzechy, oddal od nich wszelkie cierpienia, przywróć im pełne zdrowie duszy i ciała, aby nabrali sił do pełnienia swoich obowiązków, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała i krwi Twoje nie ściągnie na mnie wyroku potępienia, lecz dzięki Twemu miłosierdziu niech mnie chroni oraz skutecznie leczy moją duszę i ciało.
Najświętszej Maryi Pannie zostaliśmy posileni sakramentem Eucharystii. Pokornie prosimy Cię, Boże, abyśmy mogli uczestniczyć w uczcie wiecznego życia przez Chrystusa Pana naszego. Bardzo serdecznie pragnę podziękować Wam, nasi drodzy chorzy, pacjenci, którzy tu są obecni, którzy oglądacie transmisję z naszej kaplicy na swoich salach. Dziękuję księży biskupie, że do nas zechciał przybyć i dzielić z nami przebywanie tego dnia chorego i jako taki symboliczny akt wdzięczności to malutki upominek dla Ciebie, który składa się z takich ziół braterskich, album o naszej kaplicy i powiem, że 50% naszej wspólnoty zakonnej to bracia z Białorusi, dlatego też będzie malutki upominek słodki z Białorusi. Dziękujemy serdecznie, że do nas przyszedłeś, przyjechałeś. A teraz będzie wystawienie Świętego Sakramentu i błogosławieństwo ludzkie, to znaczy, że każdy będzie mógł podejść do nas, do ołtarza i otrzymać bezpośrednie, indywidualne błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Jakbyśmy wyobrazili, że monstrance to jest takie ubranie dla Jezusa, który jest ukryty w Najświętszym Sakramencie, to będzie taka możliwość dotknąć płaszcza Jezusa. Żebyś też przemieniał nasze serca, aby bardziej były jeszcze otwarte na Twoją miłość. Chcemy te wszystkie nasze sprawy, modlitwę też za wszystkich cierpiących, przebywających tu w tym szpitalu, za tych, którzy im służą, zanieść przed Twoje oblicze przez wstawiennictwo Twojej, naszej Matki Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, Święta Maryjo, o Dziewico Najczystsza, jedyna ucieczko grzeszników i prawdziwa Matko nasza, uzdrowienie chorych. Oto ja, nędzny grzesznik, staję u stóp Twojego ołtarza, onieśmielony i upokorzony z powodu ciężkich grzechów moich, które mnie odwiodły od Boga i od Ciebie, droga Matko moja. O pośredniczko i opiekunko moja, zwróć swoje oczy litościwe na mnie, wejrzyj na mój żal i wyjednaj łaskę przebaczenia. Twoim jestem, Matko Boska, uzdrowienie chorych. Błagam Cię o litość i miłosierdzie. Tyś je okazywała swoim czcicielom. Nie opuszczaj mnie niegodnego i spraw, aby krew przelana Syna Twego nie była dla mnie zgubą, lecz na zbawienie. Stałaś pod krzyżem, gdy Syn Twój wśród największych boleści umierał. Spraw więc, abym i ja przeciwności tego świata cierpliwie znosił i niósł swój krzyż, naśladując Cię we wszystkim. Jeżeli kiedy, to przede wszystkim dziś mi tej pomocy potrzeba, abym nie upadł i nie uległ zniechęceniu.
Uciekają się do Ciebie wszystkie narody, wejrzyj na niedolę cierpiącej ludzkości, aby rychło powróciła do pokuty i do Boga, aby ponownie zakwitła gorąca wiara na całym świecie, a spokój, zgoda i jedność niech się stanie udziałem wszystkich mieszkańców ziemi. Tylekroć okazywałaś swoją opiekę nad nami, okaż ją i teraz, gdy dziś tym większej pomocy od Ciebie wyglądamy. O Matko uzdrowienia chorych, pociesz nas i daj nam łaskę wytrwania w dobrym, abyśmy mogli wraz z Tobą już na ziemi, a potem w niebie chwalić Boga wiecznie. Śpiewem uwielbiajmy Boga i prośmy Go o błogosławieństwo.